สวัสดีสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน TS สตรีมนี้ Genshin Impact สตรีมที่376นะยังเดี๋ยวเปิดตู้เซียวเร็วๆนี้แหละเข้าได้นะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผมทำเควสเนี่ยถ้ามันทำไม่ได้อะออกก่อนนะ จะเล่นเควสI only wish life could be as leisurely as this a little more often. How greedy of me. A blade embraces its duty, as a jeweler cherishes their gems. สวัสดีครับคุณลิงโกสวัสดีครับคุณเนียนสวัสดีครับคุณพิมพ์สวัสดีครับคุณซ่าโดนอะไรมาผมทำเข้ามารอบนั้นก็ทำนู่นทำนี่ไปแล้วสวัสดีครับคุณดูดูโกะI created another universe and founded paradise for I, Fischl, and the Prinzessin de เปิดเลยไหมเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเปิดก็ได้ครับผมทำเควสนี้คนเดียวได้ป่าว A blade embraces its duty, เนี่ย as a jeweler การผงาด cherishes their ของเจ็ด gems. แชมเบอร์หนิงกวงกล่าวสุนทรพจน์ Transfiguration. มาอวยพรได้เดี๋ยวผมเปิดเลยนี่แหละไม่รู้คุณไพมอนอยู่เปล่ามาดูเปล่าไม่รู้ Should we really be off with this already? ไม่ได้กด There is ตู้ still ผิ a ดเลย lot left to do. สวัสดีครับคุณเฟิร์นสวัสดีครับคุณแฟงกี้สัก15 นา So ที this ได้ไหม is ครั a บ day in the life of the traveler. I'm learning more about you all the time. เปิดเซียวยังครับยังผมยังเก็บเงินไว้อยู่ A blade เติมไป embraces แพ็ค its ใหญ่ duty, หมด as ตัว a jeweler หมดตังค์ cherishes their gems. มันผมเปิดไปแล้ว21โรทุนที่มีตอนนี้มันจะเปิดได้น่าจะ50โลป่าววะใช่ไหม89หาร1,600ใช่มันจะได้50โล60โลมันจะได้80โลถ้าไม่ออกนะไม่รู้ทำไงจริงๆสวัสดีครับคุณพีช A blade is like a tea leaf. Only those who sample it many times can appreciate its true qualities. ขอให้มาก่อน10โลมาเลยนั่งคุยไปก่อนก็ได้สัก5 ทุ่ม 10 นาทีก็ได้ครับเผื่อใครยังไม่มาเผื่อใครอยากจะดู5 ทุ่ม 10 นาทีก็ได้ครับผมเรียบร้อยแล้วซัดหมดแล้วไม่ได้ผมซัดหรอกคุณไพมอนซัดให้หมดแล้วอยากเห็นพี่ผมก็อยากเห็นตัวเองได้เซียว So ดาวหง this เหมือ is นกัน a day in the life of the traveler. I'm learning more about you all the time. สวัสดีครับยังไม่ได้เปิดว่าจะเปิดตอนสัก5 ทุ่ม 10ก็ได้ครับสัก5 ทุ่ม 10เควสผมทำไปหมดแล้วเดี๋ยววันนี้ทำเควสนะทำเควสว่าจะทำเควสนี้ก่อนเชิญเหอก่อนระหว่างนี้ไปตีหมาก่อนก็ได้ครับไปตีหมา A blade embraces ได้ its เซียว duty, 16มาจะแก้ as วิ a ดใหม่ไหม jeweler ครับ cherishes their gems. ไม่แน่ถ้าผมสนุกผมอาจจะไปเล่นของผมอาจจะไปเล่นนั่งเล่นชั้น12คนเดียวไม่แน่ครับไม่แน่ช่วงเห่อนะ A blade is like a tea leaf. Only those who sample it many times can appreciate its true qualities.
ตีหมาหนึ่งคุณไปรอแล้วคนหนึ่งผมปั้นอันนี้มา70แล้วแต่ว่าขาดพรสวรรค์หนังสือพรสวรรค์สีน้ำตาลไม่มีเลยแล้วผมดันไปอัพสกิล E ก่อนสกิล Q สกิล Q เลยค้างเลเวล4กระจอกเลยนี่ต้องเรียกว่าอะไรไอ้โม่งไอ้โม่งคุณนิโกลืมดูเลือดตัวเองเหรอมันกัดก่อนนะไปเกิดใหม่ข้อมูลมาใหม่ผมนี่ต้องเลี้ยงI will have order. Quake.ทำครับนี่กำลังทำอยู่เลยเนี่ยเพิ่งต้นต้องมาตีหมาตีหมาเอาของให้ยูจินแต่จริงๆผมอยากได้นี่มากกว่าไอ้พรสวรรค์มากกว่าพรสวรรค์ผมต้องใช้รวงข้าวมันอยู่วันไหนวะวันศุกร์พรุ่งนี้ต้องมาฟาร์มพรสวรรค์ Osmanthus wine tastes the same as I remember. เปิดโลเคชั่นไหนดิต้องไปEvery journey has its final day. Don't rush. ไปที่เดิมนั่นที่เราลูดเลทโคตรบ่อยภูเขาเสียชอบกินหิมะเปิดที่วิหารเซียนอ่ะนี่ก็ได้ที่พำนักเซียนอ้าว10ละมันน่าจะได้ทองสักทองแหละแต่ผมต้องลุ้นอย่าให้หลุดต้องกดตรงนี้ไม่ให้พลาดนะมัน21แล้วก็เป็น31Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are แล้วก็เป็น those who share the memory? Reduced to just standing around. How absurd. ไม่ต้องลึกก็ได้ออกมาเลยก็ได้อันนี้51 Where do you want to go next? If you'd like to see Liyue's tourist spots, I have a few references. ต่อไป61เดี๋ยวต้องแวะไปซื้ออินเตอร์หน่อย Osmanthus wine tastes the same as I remember. It's so But where nice are to those who de-stress. share the memory?
71 will sooner die again than lay a hand on me. ไม่มีดวงเลยทำไมลึกขนาดนี้ต่อไป81แล้วนะอย่าหลุดอย่าหลุดถ้ามีปู่ให้เซียวใช้ตัวอะไรแทนได้ครับถ้าคุณต้องการโล่ตอนนี้ก็มีโล่แจ๋วๆหลายตัวนะแต่ผมแนะนำเดียวหน้าไม่หลุด Enough with this early? ไม่หลุดโอ้โห There is still a lot left. รอดแล้วรอดแล้ว Taste the same ขอบคุณ as ครู I ไพมอนนะครับ remember. ผมแก้ตัวสำเร็จแล้ว But where are those who share the memory? จบ1 ตัว ผมมี แต่มี46กับเขาแล้วตัวหนึ่งขอบคุณครับขอบคุณ Every journey has its final day. Don't rush. อย่างน้อย2 ตัว เพิ่มขึ้น1 ครั้งทันที แล้วก็เว้นคูลดาวน์1 วิ กด E รัวๆปาบไปชิงๆให้ดูหน่อย Osmanthus wine tastes the same as I remember. If you lie on the grass, you can feel the heartbeat of the world. ต้องมีศัตรูดิศัตรู2 ตัวศัตรู2 ตัวศัตรู2 ตัวไปหาทางไหนดีวะมันจะมีตรงนี้ผมจำได้อยู่จะมีตรงไหนวะนี่ก่อนนะตรงนี้โอเคสวัสดีครับคุณอมอนจะมีนี่จะมี2 ตัวอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวต้องไปอีวิวคองคลิงตรงนั้น Evil conquering. Worthless. Looks like I went too far. Go ahead! Worthless. Useless. Light it up! ได้แล้วในที่สุดตั้งปีหนึ่งไอ้นั่นยังไม่อยู่ดีบินรอบหน้าเดี๋ยวพ่ออาจจะเอาไปลงเล่นๆคนเดียวนะครับเล่นให้มันคล่องๆก่อน
ลูกกาด4 ตัวครับพี่เพื่อนไอตรงนั้นน่ะเหรอเบอร์ 4ไปไหนแล้วไอ้นี่ใช่ไหมไปเล่นที่เกาะกายุนก่อนก็ได้ครับไปเล่นที่เกาะการยุนก่อนก็ได้สักระยะหนึ่งเปิดไปแล้วครับเปิดไปแล้วไม่หลุดครับไม่หลุดได้มาได้โล81อะออกที่โล81นะครับก็ลึกอยู่ครับไม่เจอง่ายๆเลยอะไม่เจอแบบ10 โลออก30 โลออกไม่มีเลย Time to go. ตัวเฉินเหอปั้นครับคุณไฟเตอร์จะปั้นอยู่ครับ Into the wind. Take your true form. แต่ว่ามันต้องไปตีบอสใหม่ไงต้องไปตีบอสใหม่หาของผมก็เลยเดี๋ยวเอายูจินก่อนแล้วกันผมกลัวเจ็บสวัสดีครับคุณปอน One with wings fly. No escape from fate. เซียคิดเหล็กคิดแดมคุณเท่าไหร่ผมได้เซียซีหนึ่งมาแล้วทุ่มดอกหนึ่งขั้นต่ำกว่าแค่2-3 หมื่นมันใหม่ๆมันก็ได้แค่นั้นแหละครับเราต้องพอนานๆไปมันถึงจะดีขึ้นใหม่เซียวผมทำไว้มันจะเป็นคิเลตอยู่ประมาณ73-74ครับแล้วก็คิดแดมอยู่180ดาเมจอยู่ 2,200 ครับCLC6 เยอะครับเยอะมากเป็นตัวละครที่หมดเยอะสุดแล้วจะเอา CLC6 ผมเปิดไปกี่โลวะคราวที่แล้ว9ทองแล้วคราวนี้อีก1-2คราวนี้อีก4ทอง13ทองครับเป็น13ทองที่แบบไม่มีใกล้ประมาณ70-80ครับตีไว้70ก็ได้ครับ70คูณ13แล้วคูณ160 145,600Adventure time. ทีนี้ก็เปิดยาเอได้ไม่นะยาเอต้องลองเล่นก่อนครับต้องลองเล่นก่อนพี่มีตัวละครไหนจะเอา C6 ไหมจริงๆถ้าตามแผนที่วางไว้อยากได้ชาย C6 ครับอยากได้ชาย C6 นอกนั้นก็คือไม่ได้อยากได้อะไรพิเศษโฮมากับเจดต่างกันครับเจดเนี่ยเจดต้องตีศัตรูประมาณ3 วิครับ
ถึงจะแสดงพลังที่แท้จริงออกมาส่วนโฮม่าถ้าจะเอาพลังที่แท้จริงคือเลือดต้องต่ำกว่า 50% แต่ว่าตรงนั้นผมไม่แคร์หรอกเอาเป็นว่าโฮม่าเนี่ยถ้าเรามีมันจะเอาเลือดมาคิดเป็นพลังโจมตีด้วยนี่คือโฮม่าแต่ต้องเราดูเกมเพลย์ด้วยครับTime to go. Just once. Obey. สวัสดีครับคุณชิโร่ JK เดี๋ยวเคลียร์เกาะนี้เสร็จผมเล่นนี้เนี่ยเล่นเควสเฉินเหอหน่อยเพราะว่าต้องไปเปิดเอาบอสใหม่ใช่ไหมต้องเล่นเควสเฉินเหอถึงจะเปิดบอสใหม่ได้ใช่ไหมครับผมจะอัพเฉินเหอไม่มีของเดี๋ยวผมจะทำคู่แยกกันซะงั้นตอนแรกผมยังลุ้นอยู่เลยนะว่าไอโดนแม่งต้องมีดาเมจหรือเปล่าดีนะมันไม่ต้องมีดาเมจก็คือเราทิ่มไปโดนเกราะมันก็พุ่งได้ต่อใช้ได้นึกว่าแบบพอโดนเกราะแล้วไม่คิดดาเมจแล้วมันไม่ให้พุ่งต่อโอ้ผมอยากรู้เลยคุณถ้ารูเลตนี่ผมรอจนจบแพทอะรอจนจบแพทอะManifest. Adventure time. Worthless. Off we go. อ๋อเควสเอนโกโนมิยะครับเดี๋ยวต้องเล่นซิงเกิลเพลเยอร์ก่อนครับถ้าจะเอาเควสทุกอย่างเดี๋ยวผมทำเควสนี้ก่อนก็ได้ทำเควสเชนเหอก่อนก็ได้มันทำมัลติไม่ได้เควสหลายอย่างมันไม่ซัพพอร์ตเวลาเล่นมัลติเพลเยอร์กาช้าว่าล่ะ ไฮไลท์อะไรคุณแหมเปิดพลาดไปตู้หนึ่งโคตรเซ็งตัวเอง Obey. Useless. Why do they never miss? Let's light it up. Go. Adventure time. Unleash. Light it up. ก็พี่ครับจีนสายฮิวใส่อะไรบ้างครับผมมีดาบฟาโวขาด5ให้จีนได้ฟาโวขาด5ให้จีนสายฮิวก็เอาเป็น2 กา2 ไมเดนหรือไม่ก็2 ฮาร์ดออฟดิฟป่ะของเซตใหม่อ่ะเซตไอหอยอ่ะไม่ใช่ดิฮาร์ดออฟดิฟมันเซตน้ำด้วยว่ะเซต2 หอย 2 หอยกับ2ไมเดนครับ
ยังไกลอีก Evil conquering. Useless, foreign, worthless. Incarnate. ว้ายว่าจะเอาแบบลอย Disappear. Foreign, useless. Useless. Everybody stand back. ๆผมกะทำคอมโบสวยๆด้วยการพอเสียบปั๊บกระโดด แล้วก็ทิ่มกลางอากาศแล้วพอคุณทิ่มลงมาคุณก็กระโดดแล้วฟาดกลางอากาศได้อีกผมว่าแบบนี้มันน่าจะสวยกว่า Transfiguration. ไม่มันได้อยู่ครับคุณมันได้อยู่แต่ว่ามันต้องดูมอนสเตอร์ด้วยถ้ามอนสเตอร์ไม่เป็นใจมันก็ลำบากมันก็ยากผมก็จะแบบปาดซ้ายปาดขวาปาดซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วทิ่มลงหนึ่งทีแล้วซ้ายขวาทิ่มลงหนึ่งทีเดี๋ยวนะพี่บึ้งครับผมมีน้องสาวเขาบอกว่าเซียวหล่อมากแต่เขาไม่ได้เกมนี้นะผมไม่ค่อยเก็ตอ๋อถ้าถามว่าเซียวหล่อมากเนี่ย Surely ถ้า enough พูด to ถึง convince นะ anyone to become a wanderer. มันจะเป็นในเรื่องของวิถีชีวิตในเรื่องของวิถีชีวิตและอุปนิสัยครับก็คือเซียวเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ปิดทองหลังพระเป็นปิดทองหลังพระแล้วก็เป็นนักรบที่อยู่เบื้องหลัง Wherever in this world I roam. นั่นแหละครับนั่นคือความหล่อความเท่ของเขาก็คือไม่มีเสียงแซ่ซ้องสรรเสริญแต่ว่าทำงานหนักแล้วก็อยู่เบื้องหลังเสม My อ will embodied. นี่คือตัวที่ทำให้เขาหล่อจริงๆนะไม่รูปร่างหน้าตาเนี่ยคืออีกเรื่องหนึ่งป่ะเดี๋ยวผมทำเควสเฉินเหอก่อน เดี๋ยวผมทำเควสเฉินเหอนะถ้าใครกลัวโดนสปอยเควสเฉินเหอก็ลีฟได้เลย ลีฟได้เลย เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลัง แต่ถ้าทำได้ถ้ามันจบผมว่าจะทำเควสอื่นต่อนะ มันจะได้เคลียร์ไปเลย เพราะว่าบางเควสต่อให้เราสตาร์ทด้วยการเล่นมัลติเพลเยอร์ได้ แต่ว่ามันจะมีบางจุดที่มันติดมันก็มัลติเพลเยอร์ไม่ได้อยู่ดีนี่มาได้ไหมเล่นสนุกอยู่นะตัวเนี้ยคือถูกใจผมรู้สึกถูกใจอาร์ติแฟกต์ทำเสร็จแล้วนะผมใส่เป็นฮัทนะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นฟื้นฟูพลังงานอันนี้เป็นป้องกันก็คือผมไม่สนใจคีเลตคีแดมอะไรเลยไอ้เคาน์เตอร์จากท่า E ให้มันคีเคอะอะไรไม่ผมกะว่าจะปั้นไว้กดคิวอย่างเดียวแล้วก็เอามารับตีนด้วยการกด E ในบางจังหวะ ผมรู้สึกถูกใจตัวนี้หมายถึงนะเดี๋ยวทำเควสตรงนี้ก่อนอยู่เอาจีซับเซียวดีไหมไม่ถ้ามันไม่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจผมยังไม่ชัวร์ว่าประสิทธิภาพมันจะเยี่ยมยอดแค่ไหนครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ลองใช้เป็นเวลานานผมแค่เอามาลองดูนิดหน่อยครับต้องลองนานกว่านี้ต้องลองเทียบดูว่า
เอามากับเซียวจะมีประสิทธิภาพดีมากแค่ไหน I have gathered everyone here today to make an important announcement. Perhaps some of you will have heard the news already. I am, in fact, planning to rebuild the Jade Chamber. Rebuild the Jade Chamber? That's a huge project. So the rumors are true. No wonder the price of building materials has gone up so much lately. จีมแบตเตอรี่ก่อนอื่นเลยดาบมีดาบฟาโวเนียสไหมถ้าใช่อ่ะเอาดาบฟาโวเนียสเพราะคุณจะเอาจีมแบตเตอรี่คุณต้องอีได้บ่อยๆโดยพื้นฐานจีมมันอีบ่อยได้อยู่แล้วครับจีมมันอีบ่อยได้อยู่แล้วปกติถ้าเกิดเอามาซับเซียวเนี่ยเซียวแทง4ทีใช่ไหม3ทีใช่ไหมชึบลูกแก้วออกมา9พอเซียวกิน9เสร็จปุ๊บคุณเอาสลับเอาจีนออกมาแล้วก็แทง E พอแทง E เสร็จสลับเอาเซียวออกมาลูกแก้วที่มันเด้งออกมาเป็นสีเขียวเนี่ยมันจะลอยเข้าเซียวไม่ลอยเข้าจีนเราใช้แค่นี้ครับแต่มันต้องฮิลด้วยไง The Jade Chamber means a lot to Lady Ningguang. Getting involved in this would be a huge opportunity. Lady Ningguang, is there any way we can be of service? Patience. Since the news made it out a few days ago, I have already had many people contacting me to declare an interest in joining the project. Nevertheless, I do have a few matters I should like to entrust to you here today. The building site has been chosen, and most of the materials have been assembled. 3 key items are... They are as follows. Sunset Vermilionite, Wonder Cores, and Adepti Sigils. Excuse my ignorance, Lady Ningguang. I'm familiar enough with Plostrite, but I've never even heard of those other two. Only sufficiently large pieces of Plostrite, or specifically, Vermilionite, may earn themselves the Sunset moniker. This stone is what allows the Jade Chamber to float. Adepti Sigils serve as a means of integrating the mechanical devices with Adepti art. Although these 3 items are rare, I trust that with your connections and capabilities, procuring them will not be a question of if, but of when. I take the saying, time is money, more seriously than most. Efficiency is everything. I will pay a generous price for the materials that you find. And in addition, the first 3 people who collect all the materials will have the opportunity to ask me a question. You may ask me anything, and I will give you an honest answer. These things won't be easy to get hold of. But if it means a chance to get some inside information on Liyue Harbor's development plan for next year... Then it's the deal of a lifetime. Information from Lady Ningguang is priceless. Haha, what a coincidence. I won't divulge too much, but I heard some murmurings about some Plostrite just the other day. No. We better move quickly, or this opportunity will be snatched away from us. Ningguang's rebuilding the Jade Chamber? This is a So you heard my announcement, did you? What do you think? Interesting. Yes. Providing the question pertains to something I am knowledgeable about. Really? Ooh, then Paimon will ask you about how to run a business! พี่ให้น้องจะชายใส่เอาเฟกอะไรครับฮะคุณลิงโกะพิมพ์มางงๆอ่ะพี่ให้น้องจะชายใส่อาร์ติแฟกต์อะไรพี่จะให้น้องชายใส่อาร์ติแฟกต์อะไรใช่ไหมตอนนี้ยังไม่ได้ปั้นแต่ว่าผมคาดว่าถ้าทุกอย่างมันเกิดจากการบัฟแอตแทกนะครับเพราะอาจจะทำให้ตัวเฉินเหอมันกากๆไปเลยอะก็คือชีวิตนี้มีแต่โจมตีครับน่าจะนะก็ใส่เป็นการ์เดียเตอร์ชิเมนาวะแล้วก็โจมตีครับคาดว่านะแล้วก็ใส่หอก5 ดาวใส่หอกทองอะที่โจมตีเยอะก็คงเป็นไอ้ที่เหลืออยู่อะตัวสกายวาร์ด
Then we'll never be short of Mora ever again. Of course. But the construction of the Jade Chamber requires a great deal of space. The abandoned mine outside the Golden House has been selected as the... I have other business to attend to now. Otherwise, I would gladly escort you to the site in person. Remember, this is a race against the clock. Ningguang seems super busy. First, we gotta get out of Yujing Terrace. Huh? Ma'am, you seem like an eminent and distinguished young lady to me. I can see that you're easily gonna win this procurement contest Lady Ningguang has set up. As it happens, we have some information about the No, I don't need it. Don't be like that. Hey, why don't you stand there after her? Oh, right, yeah. Did you hear that? They said they had some useful information. Information's just what we need right now. Let's follow them and see what we can find out. ตู้การอยู่เจ้าหงหลีซีนันตู้ตัวนั้นมั้งครับเขาประกาศแล้วเหรอผมยังไม่ทราบเลยนะครับ They're not here. Let's keep looking. Well, will you look at that, ma'am? ครับ Nowhere left to run. Don't worry, we're not bad guys. You give us some Mora, we give you a little info. Everybody's a winner. Boss, I got a bad feeling about this. Look at ฉะ her. นั้นต้องไป The ดู white ก่อน hair, จำไม่ได้แล้ว the energy she gives off. I'm telling you, there's something. So what? She's loaded. How are we ever going to... I've already told you, I don't need your information. If you still can't grasp that, I'm happy to repeat it in a way that won't be so easy to forget. Come on, ma'am. You seem like an intelligent lady. I shouldn't have to spell this out to you. It's not about whether you need the info or not, okay? I won't... No more excuses! Yeah, I saw you. Strolling into Leo and Xinyu kiosk, then Wanmin restaurant. How could you afford to be so wasteful if you weren't from a rich... Master warned me not to lay a hand on... But here we are. Perhaps... yes. Let's call it fate. Boss, I'm telling you, something's not right. What are you afraid of? We're just selling information. It's not illegal. If she lays a finger on us, all the better. We'll sue her for everything. Oh, you again. Millilith? What are the Millilith doing here? Did you do this? Silence! How dare you threaten innocent civilians? You're coming with us. No, don't be angry, sir. Shenhe, Shenhe? my name. Oh, so your name's Shenhe. Paimon's name is, well, Paimon. And this is Paimon's travel buddy. หากคนช่วยลงดันลองขอสิครับ น่าจะมีคนมาช่วยอยู่นะ แต่คุณต้องบอก UAD เขาด้วยนะ Oh, I've heard about you two before. Thank you for helping to defuse the situation. เอ้ยผมลืมดู Artifact G ให้คุณ PXT ยังอยู่ไหมเนี่ย I could have dealt with it myself, though. I suspect... You can't do that. This is Liyue Harbor. There are laws against that kind. Laws? No, apparently not. Really? So how exactly have you... That would be my stomach growling. I haven't eaten enough. She's so honest. Wait, that's right.
They said you went around all the... Then of course you're still hungry. So, anything in particular you're hungry for? Chingson, glaze lily, violet grass. These are my usuals. Medicinal herbs? Kinda hard to explain. Anyway, Boo Boo Pharmacy's not far away. Let's take พา Xiao ไปกินหาร้านยา After all, you can't... โอ้โหเดี๋ยวไปหาครูพีทีก่อน Do you think Shenhe might be an adept? อะไรนะลืมแล้วดูจีน Seems ให้ like หน่อย it's your first time in Liyue Hut. 80 775 88 98 775 889 80 775 8898ป่ะคุณพิมพ์เกินอ่ะคุณพีที80 77 5 88 9 88มันเกินอ่ะเอาใหม่แล้วกันนะ Where do you want to go next? Where does she fit in with the other adepti, though? Paimon's... Are you here to buy some herbs? I do hope you got a prescription. Chingson, glaze lily, and violet grass, please. Half a pound of each. What kind of prescription is this? Sounds more like a lunch order. Oh, here you go. That's everything we have in stock. ยินดีต้อนรับสู่เพื่อนปัน Thank you. She's really eating them! My hunger has now abated. Thank you. Rather awful. Though they were not completely devoid of sweet fragrance. After consuming a large quantity of them, bitterness is all that remains. So, how come you chow down on these and barely touch the restaurant food? If Paimon had enough Mora, Paimon would go to the fanciest restaurant in town and order a whole table of food and... Because I'm not sure whether I will remain here in the future. The food of the mortal realm is most delicious, but should I return to the mountains, yearning for the food here shall only pose an obstacle to my continued spiritual development. Sampling each dish in order to appreciate its taste is enough. Return to the mountains! Enough about me. What are your plans from here? Oh, right! Paimon almost forgot! We can... And now... I see. I heard something about the... Yep! You get to ask, were you interested in the contest? I came for the rebuilding of the Jade Chamber, but until this point I had no intention of joining a contest. วันนี้ปีใหม่ครับคุณเพชร However, you have shown me your kindness, and I would now like to lend you my assistance. Oh, don't worry. I ask for nothing in return. Wow! You really don't have to. But having an Adeptus help out will make things a whole lot easier, so... Then let's not delay. I have a plan. Great! Paimon bets this is... I am not sure whether or to what extent this plan can be classified as awesome. I do, however, believe it will be highly effective. We simply need to dispose of everyone who is currently ahead of us. Veto! That is not acceptable! Really? But I hear that competition is... Look, we want to win this competition. Fair and Sunset Vermilionite, Wonder Cores, and Adepti Sigils. Let's start at the top of the list and work down. So, for Plostrite... มาตั้งแต่5 ทุ่มครับ I was wondering who I could hear arguing over there. So, it's you. Baishu? What are you doing out here? Lady Ningguang wishes to purchase a large batch of wound dressing. We're running... Huh? How come Lady Ningguang needs so much wound dressing all of a sudden? I'm not too sure. I did hear she's looking to rebuild the Jade Chamber. Maybe for its first aid on site? Oh, and she also borrowed Chi-Chi. Meaning Boo Boo Pharmacy is very short-handed right No, we've got other stuff to do. While you're here... Ah, the variety of plostrite used in the Jade Chamber, yes?
There is some mention of it in the 7. As far as the records show, virtually all sunset vermilionite in existence has been mined and taken possession. Okay then, let's go ask at the Bpeun. Thanks, Baiju. You're quite welcome. Good luck to you all. And if there's anything further you need, ดูโค้ดก่อน98 PC JC Q GH AW CP ไม่เป็นไรช่างมันลบพีออกโอเคขอบคุณครับ Master Xiao, thank goodness you're finally back. Oh? Why do I detect an urge? The guild has had a whole string of strange orders in recently. Your father gave me specific instructions to ask you to stay and help. I see. Have someone sort the orders by type for now. Oh, how wonderful. Thank— Hey, Xiao! Glad you're here. We want to ask you for some information. Traveler, Paimon, please wait a moment. Shu, I need to entertain some guests. Please continue with your work for the time. Understood, Master Xiao. Then I will leave you in peace. ไลฟ์เบนโซไม่ได้ไลฟ์ครับไม่ได้ไลฟ์มันเบนโซมีปัญหาตรงที่ว่าเครื่องผมอ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้เวลามันวิ่งบนโลกเนี่ยมันจะลื่นแต่ว่าเวลาไปสู้เรดบอสอ่ะFPSจะตกถึงขั้นที่ว่าเล่นไม่ได้เลยครับแล้วผมจะไม่มีทางรู้เลยว่ามันลื่นหรือไม่ลื่นจนกว่าผมจะได้ตีเลดบอสดังนั้นผมจะตั้งสตรีมล่วงหน้าไม่ได้ผมไม่ต้องเข้าเกมเบนโซแล้วไปตีเลดบอสแล้วให้รู้ว่ามันไม่แหลกผมถึงจะเริ่มสตรีมได้มันก็เลยปัญหาเยอะก็เลยช่วงนี้เลยไม่ได้สตรีมครับเพราะถ้าเกิดมันแหลกผมต้องรีคอมเข้าเกมใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะลื่น I wasn't counting on finding you here today. What's going on? Xiao, have you ever heard of ประเดิมแล้วครับ sunset ลองย้อนไปดูตอน 5 ทุ่ม 10 ครับ Oh, I see. So you've entered. As well? The truth is, the Bpeun Commerce Guild is in possession of some sunset vermilionite, but we are holding it on behalf of someone who has asked us to put it up for auction. At the end of the day, it all comes down to supply and demand. In this case, I'm guessing 500 million? Honestly, I would recommend that you don't bother bidding on this one. But without any— Don't panic. I don't suppose you ever heard of Sea Gazer? Who? Oh, Sea Gazer was once very close to Mountain Shaper, but if I am not mistaken, he has already passed away. Yes, precisely. I didn't know anyone else knew about him. According to records of drifting clouds, Sea Gazer once built an abode to store his rarest and most exquisite treasure. After Sea Gazer passed, the abode was abandoned, and luckily, I came into possession of a stack of folk history books just recently. They make some oblique references to— That's great! But wouldn't it be a little— You needn't worry. As far as I understand, Sea Gazer was very open-minded. Even while he was alive, he wouldn't have let something like this bother him. 20 นาทีมั้ง Open-minded?
ไม่ก็ I ครึ่ have งชั่วโม not ง heard of sea gazer being described in this way before. May I ask where you read that? Just a rumor I heard out in the mountains. All right then, let's go. There's something about this young lady that reminds me of a good friend of mine. Oh, I almost forgot. Adepti abodes tend to have very ingenious designs, especially when it comes to their defense mechanism. Okay, we will be. Thanks, Xingqiu. Let the show begin. Let's see. Xingqiu said it should be around here, but Paimon doesn't see anything. This place was hidden using a special Adepti art. But now that I have removed it, we can inspect the area more closely. Wow, that's amazing! Yep, let's take another look around. Hey, look! Is that a new Sealy over there? The Sealy... What? Weren't we at a waterfall just now? How did we suddenly end up here? Oh, so many clouds. It feels like we're high up in the sky. I believe this is the abode of that Adeptus. With any luck, the sunset vermilionite we're looking for should be in here. Really? Let Paimon see. Huh? Isn't that the Sealy from before? Look, it's gone and snuck beneath the clouds. CLC 0ยังไม่เก่งเหรอครับ ถ้าในแง่ของกระโดดทิ่มอ่ะก็ถือว่าแรงแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีควรหนึ่งมันจะพุ่งได้3ทีพุ่งได้3ทีดาเมจก็มากขึ้น แล้วก็คุณสามารถเลี้ยงสแต็กพุ่งทำให้สามารถพุ่งแล้วเก็บสแต็กไว้แล้วพุ่งได้ 5-6 ทีได้แบบว่าเพิ่มดาเมจแล้วก็การที่คุณพุ่ง3ทีก็หมายความว่าคุณจะได้อนุธาตุเร็วกว่าเดิมอนุธาตุมาเร็วก็อัลติเมทได้บ่อยขึ้นครับ And now that Paimon takes a closer look, the rocks and trees here don't seem complete. These are not real clouds. They are the product of an Adepti art used for spatial partitioning. If we want to go down, we must first destroy... All right, then let's do it. I sense the presence of monsters in this place.มันต้องจมน้ำปะเนี่ย Flags up! Order guide you.
ใช่หมดงบแล้วมีเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นแหละครับไม่ต้องไปคิดมากหรอกผมก็เล่นตามงบนี่แหละอะไรวะเนี่ย Whirling snow. Stabilize. It appears that we've been taken for intruders. This time, why not allow me to take care of this? Unleash! Cryo incarnate! My will embodied! Take flight. The core of the mechanism is exposed. Now's our chance. Whoa! We're gonna fall! Is everyone okay? Look! The Celia disappeared beneath the clouds again! It looks like we need to go further down. But before that, let's destroy the guard mechanisms on this level first. Let's dance! Manifest! Strike is one. Whirling snow. .อาวุธส้มยังจะเป็นอยู่ไหมครับพี่อาวุธมันก็ส้มหมดนะแต่ว่ามันไล่ระดับไปเรื่อยๆไงที่ใช้ล่าสุดตอนนี้ก็จะเป็นของไอ้คือกวอนอะแต่ผมยังไม่มีหรอกนะผมใส่แต่ตัวไอรอนอาร์ค This time, we're really gonna fall! So high! Luckily, there was a pool of water at the bottom. Otherwise, that could have ended very differently. Hey! That Sealy's on the move again. Let's catch up with it. Huh. Something looks different about this stone wall. Let's take a closer look.
will have order. Regulate! Take flight! Kamisato art! Sumetsu! ตีธรรมดาแรงกว่าชาร์จตีอีก Transfiguration! By ordinance divine, you will regret this! This is order. Come on, we can do it. Strike is one! My apologies!ไม่เวียนครับแต่ว่าแรกๆเป็นนะแรกๆเป็นนะครับก็คือตอนเล่นเซลใหม่ๆเป็นเหมือนกันเป็น motion sickness แต่ว่าพอเราเล่นไปสักพักใหญ่ๆครับมันก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วครับมันชินแล้ว Look over there. Could that be the sunset vermilionite? โอ้ก้อนมาเริ่มเลยนะน่ะถ้าใช่จริงเนี่ย ถ้ามันใหญ่ขนาดนี้จะเก็บยังไงวะเนี่ย So huge. That's true, but then again, what? Prostrate doesn't float until it's activated. It may look different from most ordinary stones, but it weighs around the same amount. ใช่คาสิฮะอันติเวียนหัวกว่านะมันเป็นเพราะว่าที่คาสิฮะมันเวียนหัวเพราะว่ามันเป็นการปรับผมมองว่ามันเป็นการปรับโฟกัสของสายตาเราต้องการจะโฟกัสให้มันชัดอะแต่ว่าไอลมหมุนๆมันทำให้ภาพมันลางๆ Only after being activated does Prostrate reveal its true nature. Breaking Wow, Shenhe, you seem to. only because my master is fond of chatting about these things. The moment I don't care for her stories most of the time. I certainly didn't Hold on a sec. If we activate it here, there's no way we'll be able to get it back. But if we don't activate it, how else are we? Don't worry. I can handle the weight quite easily. Are you sure? Please don't worry. I'm well aware that a Prostrate sample this large must be highly valuable. I will be gentle with it and make sure it does not get damaged. อ๋อคลิปเกมยิงปืนอันนั้นเป็นไอ้นี่ Call of Duty Warzone ถามว่าเล่นไหมปกติเกมนี้ผมไม่ค่อยเล่นคนเดียวเพราะว่าสายตาผมไม่ครอบคลุมบ้างหลายๆครั้งผมไม่เห็นศัตรู เวลาเล่นกับเพื่อนให้เพื่อนช่วยดูให้น้องช่วยดูเราก็ยิงไปตามเขาครับผมเล่นเองดูไม่ค่อยทั่วถึงกันอยู่กับอายากะคิดว่าเจ๊เฉินเหอซับใครดีกว่ากันกันอยู่กับอายากะเหรอล่าสุดผมเช็คยังไม่ได้เช็คให้ละเอียดเดี๋ยวผมขออ่านอีกหน่อยผมรู้สึกว่าตอนเฉินเหอบัฟเนี่ยผมตีธรรมดาแรงแต่ชาร์จตีไม่แรงเดี๋ยวขออ่านสกิลเฉินเหออีกหน่อย My safety. That's right. Paimon, you gotta be extra careful. I'll go on ahead with the Prostrate. Let's meet at the building site later. How is Shenhe able to? เดี๋ยวต้องดูก่อนดูอีกที Wow,
อืมใช่ใช่ถ้าอย่างนั้นบัฟถ้าถามผมมันบัฟได้ดีทั้งคู่อ่ะครับบัฟดีทั้งคู่อ่าดีทั้งคู่ครับจำนวนการเกิดเอฟเฟกต์เมื่อกดค้าง7 ครั้งชาร์จโจมตีนี่มันฟัน3 ทีมันนับ3หรือนับ1ตามไม่หลายไม่ครับ Slow down yet? Let's เรีย go กว่า water at the ชิน building ชิน site. แล้วครับ เพราะว่าอ่าผมเล่นเกมคอมอ่ะที่เล่นติดหนักๆเลยคือติดเกม FPS ผมเล่น FPS มาก่อน แล้วค่อยเป็นสาย MMORPG ที่หลังใช่ใช่ยุนจินเอาตรงนี้ดีกว่ายูน่าเอามาเล่นคู่กันหวีน่าจะเวิร์กอยู่ครับเวิร์กอยู่มันยิงไส้แตกเลยอะแต่ก่อนมันยิงไส้แตกอยู่แล้วคราวนี้มันคงยิงตัวแตกยาเอะรอดูเกมเพลย์ก่อนก็ได้ครับลองมาเล่นพรสวรรค์ด้วยตัวเองอะแล้วก็ตัดสินใจดูว่าอยากไม่อยากมียกเว้นว่าคุณชอบในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกจะเปิดอยู่แล้วงั้นก็คือโอเคตามนั้น Oh my god, I can't believe my eyes. How can she lift that massive rock all by herself? Oh, mighty Adeptus, please give me your blessing so that in the coming year I may reap a more bountiful. This is top tier in size and quality, and the condition it's in is quite simply immaculate. I'm going to award you full marks for the Sunset Vermilionite item. My name isn't important. I'm not even here to compete. I was just delivering this for some other people. They should. Shenhe and Ningguang's little helper. Ah, so you're the ones behind this. No, but I have to correct you on one point. It's not helper. Okay then, Miss Secretary, what do you think of the rock we found? In truth, it is the finest piece of plastrite. If everything goes according to plan, we will use this piece in the foundation of the Jade Chain. As a side note, Lady Ningguang has rented some dwellings in... Now, please excuse me. As you can see, there is still a lot of work to do on the building site. ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเฉินเหอเอามายังไงเขาไม่มีภาพของเฉินเหอเอาไอหินก้อนนี้มา Shenhe, just now on the way over, pretty much everyone was singing your praises. แต่ถ้าเกิดว่าเฉินเหอใช้วิธีเรียกว่าไงดีล่ะก็คือให้มันเบาอ่ะเหมือนให้มันทำเป็นเหมือนลูกโป่งสวรรค์แล้วก็ผูกเชือกแล้วก็ลากมาก็น่าจะได้นะแบบเปิดโหมดให้มันลอยอ่ะแต่ว่าเปิดไม่สุดอ่ะให้มันลอยนิดสกายวาดพายเหมาะกับในเอลไหมไอที่เหมาะกว่ามีแต่ถ้าถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันครับก็คือมันจะไปช่วยในส่วนของฟื้นฟูพลังงานทำให้อัลติเมทได้บ่อยขึ้นเพราะว่าโนเอลเนี่ยโนเอลมันใช้พลังในอัลติเมทในการอัลติเมทเยอะแล้วก็ของสวมใส่เราเน้นป้องกันเพื่อให้มันแรงไงทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัวปั๊มอนูธาตุให้หรือถ้าคุณมีฟื้นฟูพลังงานไม่เยอะพอคุณก็จะอัลติเมทได้ช้าหน่อยบางคนก็ยอมให้มันเป็นอย่างนั้นบางคนก็ถัวกันไปยอมลดความแรงลงลดป้องกันลงแล้วก็เอาไอ้ของชิ้นนี้มาใส่ให้มีฟื้นฟูพลังงานจะได้อัลติเมทบ่อยขึ้นเล่นได้เหมือนกันครับ Oh, really? What kind of reaction is that? So strange. Whenever Paimon gets praised, I've had similar compliments before. They call me an adeptus, treat me with great deference and respect, as if I'm set apart from the common folk. Yeah, 'cause that's how Adepti are. At least the ones we've met are... But I am not... Shenhe? I'm fine. I've been exerting myself quite a lot ever since we set foot in that abode. Well, Bpeun said that there are some... No need. I simply... You can't do that.
When you're hungry, you go eat something tasty. And when you're tired, you go lie down. Okay. If you insist. Great! Now we're talking. Let's head to our hotel. Hi there. ไรเดนเป็นดาเมจตัวซับ Just in time. ตัว We only ซับ have ที่ 2 ใช้ rooms left. กันอย่างแพร่หลายก็คือเบนเน็ตซิงฉิวเซงหลิงครับมันจะเป็น2ไฟเพิ่มมันจะเป็น2ไฟเพิ่มดาเมจแล้วก็จะได้ตัวซิงฉิวมาอีกตัวหนึ่งครับแต่บางครั้งนะบางครั้งที่คุณต้องปะทะกับหมา คุณต้องปะทะกับหมาแล้วเลื่อมลดทั้งระบบเนี่ยก็อาจจะเอาตัวฮิลแบบฮิลหมู่ฮิลทุกตัวมาอีกตัวหนึ่งอย่างเช่นบาบาร่าแล้วก็ให้ถือสมุดมังกรแล้วสลับบาบาร่าแล้วค่อยสลับเป็นหมุนอัลติเมทแล้วก็วนไปถึงบาบาร่าแล้วก็สลับเป็นไรเดนก็จะทำดาเมจได้มากเหมือนกันแล้วแต่บางทีเขาก็เอาปู่เข้ามาเอาจงหลีเข้ามาเพิ่มเกราะอันนี้แล้วแต่นะครับแต่หลักๆก็คือนั่นแหละ3 สหายสวัสดีครับคุณเพชร Since this was chosen as the building site for the new Jade Chamber, we've had a constant. So business is booming for me today. Very few. Great! One of your rooms is still being cleaned. I guess it should be ready within the hour. The other room is just at the door on the left. Here are your keys. Shenhe, you should go get some rest. Paimon's gonna go see if there's anything good to eat around here. Let's buy one for Shenhe too. She can have it as a midnight snack. Or All right. I will head to. If you need anything, don't hesitate to disturb me. I'm a light sleeper. I will hear if you knock on the door. See you tomorrow. hey, isn't that Cloud Retainer? What's she doing here? Let's go and say hi. Say hi I will have order. One trusts you have met Shenhe. So, are you getting along quite well? So far, so good. Yeah. So, you know Shenhe too, Cloud Retainer? Naturally. Save for Ganyu, who spends the majority of her time in Liyue Harbor. All the Adepti living today are acquainted with Shenhe to some degree. Cool. So, what's calling her Shenhe feels kind of friendly, but also kind of disrespectful. So Paimon's thinking maybe it'd be better if we called her by her Adeptus name instead. Her Adeptus name? Don't all... On this latter point, you are correct. However, Shenhe is human. Oh, right. Paimon neither. This is a real surprise. Do you mean to say that she presents differently from ordinary human beings? Well, to start with, Ah, yes. She was like this all those years ago when one first met her. In this, one first found Shenhe by chance in a cave. One was passing by and sensed the presence of a god's remains. Being of an ever-vigilant disposition, one entered immediately to inspect the scene. Inside was Shenhe, then aged around 6 years old. In her hand, she... That sounds so... When one arrived, she had already been locked in confrontation with this monster for several days. That she was able to endure such terrible danger was due not only to her strong willpower, but also to the bloodlust and homicidal instinct with which she was born.
One dealt with the monster, yet she still refused to lower her guard. She even pointed her dagger in one's direction and remained ready to strike. In other words, if you hadn't passed by that day, Shenhua might have... Not necessarily. Upon one's arrival, one could sense that the god's wrath was gradually receding, even had the stalemate continued. That's still so dangerous, though. Why was a tiny little kid battling against the wrath of a god in the first place? Alas, the mortal world is rife with suffering of every kind. And indeed, it is one to whom she refers. Shenhe has an extraordinary constitution, making her well adapted to practicing the Adepti arts. However, her homicidal urges did not subside with age. Mooncarver once performed a divination for her. He declared that her fate is to bear the curse of calamity. Consumed by malevolent energy, she is prone to bring harm. Red ropes have indeed served to keep her calmer and more content. They also seem... It is only by fate that people's paths may cross. Now that Shenhe... Oh, now Paimon gets it. Huh. You dare draw such a facile conclusion on the nature of one's present excursion. Ningguang once made a bold assertion that this is to be the era of the contract between Liyue and the humans. If she handles it admirably, one is willing to be a witness to her achievements. But if she does not, the Adepti shall not hesitate to seize control. Let us conclude our conversation here for today. One has occupied enough of your time, and night is approaching. So, Shenhua isn't an adept. Hey! So, Shenhua... Master has relayed my situation to you, I take it. Oh? How did you know? I'd intended to wait until you came back before going to sleep, but I didn't hear you come in. I was worried that something may have happened to you. So I went outside to... On top of this, you have been acting very strangely around me this morning. After all, Master is... very talkative. Sorry, Shenhua. Paimon had you down as an adeptus this whole time, but it turns out Paimon was wrong. It's okay. I don't mind. The fault is mine for not explaining everything to you sooner. Because in my experience, trying to explain is a futile pursuit. Still, though you mistook me for an adeptus, you never treated me as distant. For this, I am very grateful indeed. To be fair, we've met our fair share of real adept. Anyway, now it's settled. From now on, you're our friend. Whether you're an adeptus or a human isn't the important thing. First and foremost... Got it. Although I don't know quite what it entails in terms of what I have to do, I must say I like the title. Great! Well, now that we're all rested up, we should start searching for the other 2 items on the list. But before we do that, let's go to the building site, and after all, sunset vermilionite is so rare. Oh, and another thing. We bought some grilled chicken drumsticks on the way back last night. There was a place just outside. หนาวน้องไก่ Here's one for you, Shenhua. Try it! They're so good. I concur. It has a rich flavor, far more agreeable than those I've cooked for myself in the wilderness in the past. Look! Look! The Jade Chamber is floating into the sky! But it seems to be tied down by something. That's because it's not finished. Hey, Bpeun! And hey,
Given the enormous scale of the Jade Chamber, we split the construction work into 2 phases to make sure the structure remains balanced. Before we find some suitable plastrite, we build the Jade Chamber's keel at ground level. Once the plastrite is ready, we place it into the keel and let the partially constructed Jade Chamber rise up to the height of the surrounding mountain peaks. The remainder of the construction work is then carried out at that altitude. Once everything is ready, we release the iron tethers and allow the Jade Chamber to rise to its top. Miss Bpeun, we've brought some new materials to submit. One moment, I'll be right there. The construction work has only been able to progress this rapidly thanks to the plastrite provided by you. Lady Ningguang is most grateful and looks forward to seeing more of your work. Wow, can't believe you sourced the plastrite so quickly. It's the key piece of the puzzle. Looks like you beat us to the punch. Beidou, you're joining the Jade Chamber contest. Sure am. I happened to get my hands on a chunk of sunset vermilionite on a voyage a while back, so I figured... Huh. So even though it's rare, we're not the only ones who managed to get a hold of it. Oh, I've got some introductions to do. This is the renowned Miss Yun, or Yunjin, probably the most famous figure in the Liyue opera scene. Greetings. These two are Paimon and the Traveler, both good buddies of mine. And this is... sorry, not sure we've met. Shenhe. I am their... friend. Good to meet you. A friend of a friend is my friend too. Or, as I like to say, a mate of a crewmate is part of the crew. Miss Yun is also here for the contest. Turns out she needed to borrow a boat, so we came together. It's an honor to finally meet you both. I've heard much about you. Miss Shenhe, though we are only meeting for the first time, I have a feeling that we will get along very well indeed. To be honest with you all, I am in great need of this opportunity to ask Lady Ningguang a question. That's why I joined the contest. Thanks to my father's connections, I was able to acquire a specimen of the plastrite required. Wow! So it looks... Excuse me for prying, Miss Shenhe, but are you competing as well? No, I don't have any questions for Ningguang. I just wanted to help him win. In that case, I have a proposal to make. Lady Ningguang said that the first 3 contestants to procure all 3 materials will be awarded the chance to ask a question. Instead of competing against each other, we could work together to secure... Sounds great, but... I think the plastrite was the most difficult item to source by a long shot. Luckily, all 3 of us managed to get our hands on it. The 2 remaining items are... How'd I do? Precisely. Huh. Interesting approach. Okay then. All right, I'll go first. I have some leads on these wonder cores. From what I've heard, the core itself is really not that difficult to make. The hard part is getting hold of the ore used as raw materials. We will head into town and seek advice from Master Zhang of Hanfeng's Ironmongers. Thoughts? Wonderful. We'll split into teams then, and whoever makes progress first brings all of us a step closer. I'm gonna take off. See you later. Okay, let's go! By the way, what question are you gonna ask? I'm looking for a venue to host the performance of our new opera. Lady Ningguang has excellent... Ooh, what's the opera called? The opera is a labor of love by my father. He wrote it based on a popular urban legend about... It's called... The Divine... เหมือนคุณวิดิวจะให้ผมผ่าน ตรงนี้เพื่อไปรับเควสใช่ไหม Ah, hello. Are you here for something off the shelf? Or do you need... Excuse me, Master Zhang. We were wondering if you'd heard of something called a Wonder Core. ใช่เพราะครับชอบเลย Of course I have. Sorry,
My name is Yunjin. Perhaps you don't know me, but I believe that you forged some weaponry for my father in the past, for stage use. Yunjin? Stage use? Oh, so you must be Miss Yoon. Sorry, my brain's finally caught up. It's not. So, you're here to ask about wonder cores, huh? As it happens, I do know how to make them. Matter of fact, I make the types of ore needed to make wonder cores are a little hard to come by. Lady. No, we were gonna ask. Sure. Well, you'll need two kinds: Star Splinter Iron and Subrosium. If I remember correctly, Lady Ningguang sourced her Star Splinter Iron from the Mount Tianheng area. They say it resonates with visions. It could take some work, but if you stick with it, you'll find some eventually. As for the Subrosium, though, that's trickier. It's all but unheard of on the market. I'm really not sure. Sorry. What I've heard is that the people around Mount Tianheng have some sort of magic trick that can pinpoint the location of the stuff. Of course, it's probably just hearsay. If you want my advice, start by looking for Star Splinter Iron around Mount Tianheng. And if you run into any locals, ask them a few questions about Subrosium. Mount Tianheng. Interestingly enough, the story of the divine damsel of devastation also takes place on that mountain. I hear the view there is quite spectacular. A fate, perhaps it can give me some inspiration. Let's not delay. I came to Mount Tianheng once with my father as a child. I remember it being such a long climb that I could barely feel my legs by the time we reached the top. This is quite a trip down memory lane for me. Look, no wonder the legend of the divine damsel of devastation is said to have taken place here. Adepti wander oft where mortals seldom stride. The divine damsel of devastation is your upcoming opera, right? And the story takes place in Mount Tianheng. What's the story about, though? It's the story of a girl becoming a hero. Cool! A hero story? The legend first arose in this area. It is said that there used to be a prosperous village on the mountain. In that village, there was a loving couple who were completely the wife was out collecting herbs and was captured by the monster. The vile and vicious monster told the villagers what a nasty piece of work! But the monster was so terrible and so strong. Just while they were discussing whose child would be given over to the monster, no! Unbeknownst to anybody else, she was concealing an exorcist's blade. She approached the monster's lair, feigning fear and trepidation. Her extraordinary abilities drew the attention of the Adepti, and they took her as one of their own. Her story became the stuff of legends. And so, destined to grace the mortal realm for but a brief moment, she vanished like a wisp of smoke into thin air. I really like this story. But I personally think that perhaps the little girl was not as brave as the opera makes her out to be. I'm not sure she deserves all the praise she is given. I've never considered that before. Opera is always an interpretation of the events it purports to portray. A certain degree of deviation from the truth is always inevitable. When my father wrote the script for this play, I suppose his intention was to inspire his audience with the character of the divine damsel. I think it's a great story. The ideal story. Well, it sure inspired Paimon! Let's go get ourselves some Star Splinter Iron! Yeah!
under iron. Now we just need to find that Subrosium. I think I saw a village on our way here. Master Zhang said we should ask the locals for help. Why don't we try there? Hey, there really is someone here. Yunjin, looks like you were right. Excuse us, sir. Huh. Hello, sir. We were just passing by and wanted to ask if you happen to know anything about Subrosium. เสียงหวานเนี่ยเสียงตัวละครตัวเนี้ย Is he trying to tell us to look for clues in the village? Well, whatever. Shenhua, Yunjin, let's have a look around. Sorry, you can go ahead without me. I'd like to have a word with this gentleman. If that's okay with you, Uncle Mingjun. It's Shenhe. Shenhe. I'm sorry, I don't know how to find Subrosium, but I think you can find some information. This place is deserted now. No one ever comes. Huh? You know this guy? Thank you, kind sir. We'll go and take a look around. Don't worry. Mingjun has no ill intention towards Miss Shenhe. Okay, then let's see what... The remains of a god, an abandoned village, Mount Tianheng.ครัวเรือนที่ตะวันออกของหมู่บ้านอ่ะ Does this mean that the true story of the divine damsel of devastation, the time frame certainly matches? ตะวันออกเหนือใต้ออกก็หันหน้าไปทางนี้ดิบ้านหลังนี้ดิ Huh. What's this? So, Shenhe? Now that I think about it, she does behave right. So that's why I've been getting the strangest feeling whenever I chat with her. According to this text, the divine damsel from the opera was... And she didn't volunteer. She was... Oh, the truth is even more lamentable than the opera. Now I understand why Shenhe said the girl was not as brave as people think. It wasn't... Oh. It looks like my father may need to make a few... We've looked everywhere, but still no mention of Subrosium. Let's have a look over there. This is it! ทิศตะวันตกตอนพบค่ำ So
So basically, we need to go to the middle of the lake south of Mount Tianheng at dusk, and we'll find us some Subrosium. Let's go back and tell Shenhe. One year when I was back visiting, I heard a story about a white-haired adeptus from a merchant passing by. I never imagined it was you. I was a very close friend of your father's. I could have stopped him from performing the summoning ritual. I bring flowers back here every year. Apologize for what? If you'd stopped him, he'd only have found another way. There is nothing he wouldn't have done for his— Do you still hate— I don't know what I feel. I'm told my fate is to bear the curse of calamity, so my master bound my soul with red ropes to curb my aggression. But it also dampened my emotions, making me— So if you ask me how I feel about the past, if I hate my father or not, the truth is, I feel nothing at all. It must have been so tough for you all these years. Shenhe, we're back! Oh, then I will leave you all in peace. Shenhe, I'll tell you more about the old times next— Thanks, mister. We found some info in the end. Shenhe, look! This tells us how to find Subrosium. All we gotta do is go to the Let's go then. Miss Shenhe, there's something I'd like to talk to you about. Just now, in the village, we found your father's diary. It turns out— Why? I know I say that opera always deviates from the truth, but now that the main character is standing right here in front of me, I cannot simply dismiss your lived experience in favor of my father's fiction. It's okay. I like your version. But, My master once said that the day I learn how to use my strength for the good of others is the day that I can truly become part of human society. So, I hope that one day I might be brave enough to stand— But I've never thought this way before, and I wonder— Don't worry. In fact, I think maybe you've already started to become the person you aspire to be. You just— Shenhe! Yunjin! Cut the chit-chat! Let's go! We can't let someone else beat us to it! Chit-chat. Xiao. Take flight! คุยก่อนดีกว่า นานๆเจอที What brings you here? Have they found a solution to the danger in the sea? Ningguang didn't tell you. Something has happened in Guyun Stone Forest. According to the contract, as an adeptus, I should not get involved for now. But these things can be unpredictable. Only a single mountain lies between here and Liyue Harbor. If things get out of control,
I will defend this place myself. เห็นครับเซียวมันอยู่ตรงกลางหน้าจอพอดีตาไปมองอะไรอยู่ Let's head back and report in. report in Paimon's curious if Beto's made any progress. Oh, goodness. So, are they okay? This is some top quality ore you found. I think I'll get a good end product out of these. Guess now it's my time to shine. Hey everyone, how's the A-team doing? I ran into a bit of a brick wall on my end. Suling's never seen a Wonder Core before, and says it'd take a lot of research for him to get up to speed. Leave the Wonder Cores to me. I'll work on them while don't worry. It won't take— Much obliged, Master Zhang. We should look into the Adepti sigils next. But where should we find items relating to the Adepti? I'll sort that out. Oh? You got them? Yes. I have been training with the Adepti for years. I know a thing or two about making sigils. Sigil. When we first met, I told you I came for the Jade Chamber, not the contest. ได้6แล้วครับ46แล้วครับสวัสดีครับคุณมิยะ In fact, I came specifically to deliver Adepti sigils. Master heard that Ningguang was planning to rebuild the Jade Chamber. Master also said she hoped that I can take this opportunity to rejoin human society. But now that I'm here, I wonder if I've been removed from the world for too long. There's so much basic knowledge that I lack. Maybe it won't work for me to stay here after all. But either way, I'm very glad to have met you, and I'll take care of those Adepti sigils. Without knowing the ins and outs of your situation, but now that our paths have crossed, we'll always have a connection. So if you're ever feeling down, come find me on my ship. There'll be a drink waiting for you. ใช่ครับ46แล้ว Thank you. So, Master Zhang, I'll need to use your facilities to make the sigils. ใช่ครับตัวแรกแล้วก็เป็นตัวเดียวที่ได้ไอ้นี่ด้วยมงกุฎ3 มง Fine by me. I'm actually curious to see how the Adepti arts work. Whew. The sigils are ready. Though they are in some respects inferior to my master's, I can assure you there will be no quality issues. I've finished forging the things you asked for, too. Great! Let's go submit them before someone else gets there. Wonder Core Adepti Sigil โหใหญ่แล้วอ่ะขอไปเดินเล่นก่อนได้ไหมกลัวมันพังอีก6 7Ningguang's little secretary! We found all the materials! Oh, all three of you found them together.
The Wonder Cores and Adepti sigils look good. It's... I hereby announce that the winners of this material procurement contest are the Traveler, Yunjin, and Beidou. What? It's over already? I can't believe it. So close, but so far. I'd like to invite our 3 winners to please proceed to the Jade Chamber, where Lady Ningguang is waiting. Huh? Where's Beidou? Captain Beidou has some business to attend to. She will join later. Please. All right then. Guess we'll head on up to the Jade Chamber first. This has been a long time coming. The last time we went up to the Jade Chamber was... Combine the Adepti sigils with the Wonder Cores and insert them into the Jade Chamber's control compartment. The construction of the new Jade Chamber is now officially complete. Once the tethers are released, it will soar into the sky. Thank you all for your work. Yeah! Miss Yun, I've already heard something about the reason for your involvement. That's right. Lady Ningguang, I would like to hear your opinion. The unveiling of Miss Yun's grand new opera surely requires a venue of equal grandeur. So what would you say if I proposed that we stage your first performance right here, in the newly built Jade Chamber? The Jade Chamber offers a splendid panoramic view of the mountains and the bustling city. It is fitting for the finest performance to be hosted in the heavens. I can think of no better stage for you than here, Miss Yun. Thank you, Lady Ningguang. Then I will prepare my props and other articles shortly. Please allow me to bring all these aboard the Jade Chamber. You're quite welcome. It's truly what a good opera deserves. A traveler, Shenhe, Paimon, I'll be leaving now. Do come and see my play when the time comes. You're next. What is your question? I should clarify. I do not know your sister's whereabouts. Please, don't waste your question on this matter. Wow. You're a mind reader, Ningguang. Oh well. Guess Managing a successful business is not as simple as you might think. Capital, connections, sensitivity to the trends, an instinct for what is... If you want to know how to make money, I will honor our agreement and give you an answer. Wow. Paimon had... Your question was written all over your face. Now look, you helped me rebuild the Jade Chamber, and I intend to repay you handsomely for it. So I promise you that should you one day require financial assistance, you may seek employment here. I will pay you at the highest rate of remuneration. Great! So next time we run out of Mora, we just need to come to Ningguang? No more questions from us. Shenhe, you got a question? Me? Yes, this was a group effort. Thank you. But Are you sure? This is a once-in-a-lifetime opportunity. I'd urge you not to squander it. Yeah, just don't waste it. Hold on a second. Paimon can probably think of another one. Lady Ningguang, do you think I can ever fit in Liyue Harbor? Now that is an interesting question. Liyue Harbor is very inclusive. As long as you respect the rules here, you will not be turned away. So, the key is whether or not you yourself can develop a sense of belonging in Liyue Harbor. Huh. A sense of belonging? Yes. To become fond of a place, to feel part of it, it always requires a reason. Perhaps someone you've met, or something you've experienced here. Or perhaps you enjoy the atmosphere of Liyue, and you will become accustomed to it. In short, everyone needs a reason to stay. I hope you can find yours soon. I see. Hey, what's going on? I just went to see the fleet a little later than expected. Come on, Beidou. It's your turn. Do you... Me? Nah, I ain't got any questions. She forced me to help out, so I figured... Ningguang, don't forget what we talked. It's not gonna be easy to deal with.
I don't think my fleet can take it on their own. Don't worry. I have made preparations. The wound dressings are ready, and the Glad to hear it. Watch your back. Beto, Ningguang. You'll see when the Jade Chamber ascends. However, it's not the most pleasant topic of conversation. When I first set foot in the Jade Chamber, I stood at the edge of the platform and looked down upon Liyue. At that time, I dreamed that one day the Jade Chamber's shadow would be seen in all 7 nations of Teyvat. My wish has not changed to this very day. However, it is not only out of consideration. I hope the Jade Chamber will always float in the skies above Liyue Harbor, bearing witness to the prosperity and peace of the human world. And I hope that you can all witness it with me. Let the Ascension ceremony commence! Right on cue. The Avenger of the Vortex, Bpeun. Who is that? Osial's wife. Final follower of the Overlord of the Vortex. Sounds like you knew this was coming. Beto sensed something was stirring in the deep. She warned me months ago. Knowing she harbors hatred toward the Jade Chamber, I chose to rebuild it now as a way of drawing her out. Got it. Well, let's go fetch the Adepti. No. Huh? In this human age, the people of Liyue must find a way to overcome this crisis on our strength alone! All hands! Tsunami incoming! What's that? Wait! A giant wave! You are a cursed child. Your life brings nothing but disaster to us all. At least if you die, I can bring her back. The day you learn how to use your strength for the good of others is the day that you can truly become part of human society. ปลดลิมิตปะเนี่ย Ah!
ฉากเมื่อกี้จะมีให้ดูย้อนหลังไหมเนี่ย What are you doing here? We can't let you be the only one taking this risk. I hardly see this as a great risk. The people of Liyue Harbor are well prepared, and she is already badly injured. Only sheer willpower is keeping her alive. I may be nearing the end of my stamina, but in a fight to the death, I think I have the upper hand. We'll help too. Gather! Take your true form. Take flight. Embrace the ice. Rise! Let's dance. Unleash. ผมกดเลข5เป็นเลข4ตลอดเลย Crumble! Solidify! My will embodied. Whirling snow. Quake! Solidify! My apologies. Order guide you. Cryo incarnate. Take your true form. Whirling snow. Crumble! Black fly. Break a leg. She's getting away. Shouldn't we go after her? This place is unstable. It is too risky to continue pursuing her. I'm just a little exhausted. Otherwise, fine. I wanted to deal with it myself. I didn't expect you to follow me. Don't worry. She's not coming back anytime soon. After an injury. How did things go underwater? It's been dealt with. She was injured before entering the water. It didn't take too much effort to finish the job. Good. So the crisis has been safely averted. When you— Lady Ningguang, the fleet reports that the sea monster has left Guyun Stone Forest and the surrounding waters have returned to normal. Thank you. How are the Millilith? Thanks to the medical supplies you prepared and Lady Keqing's command, our losses were minimal. Of course, we owe huge thanks to this young lady for her help.
On behalf of the entire Millelith, thank you for your service. Great. Then next time I watch Miss Yoon's opera, I'll be able to take the compliments. I wasn't trying to be a hero, though. I just wanted to protect you. Let the soldiers recuperate, but don't let your guard down. If she returns... Yes, ma'am. You've been monitoring us for some time now. I trust you've reached a conclusion. You wish to hear one's opinion. Well, things would have hardly gone so smoothly had it not been for Shenhe. That I do not deny. However, final victory was always going to be ours, even had things been a little more arduous. If it came to it, I could always destroy another Jade Chamber. One has observed your adaptation of the Guizhong Ballista, and find oneself compelled to admit that you have evidenced some degree of novel thinking. You have learned from past failures and prepared for this crisis in advance. Hence, on balance, one finds your performance during this trial satisfactory enough. While the position of Tianquan remains mine, I will always ensure Liyue's safety. Shenhe, one saw you secretly venture out from the mountains a few years ago, and noticed the air of dejection in which you returned. สวัสดีครับครูโอเชม Hopefully this trip to Liyue Harbor has been a different experience. Yes. I can't explain it, but I feel happier than I expected. Good. Traveler, please take good care of Shenhe. She is a dear child. In fact, one has many fond memories of Shenhe's childhood that she may be interested to hear about. There'll be no need for that. เป็นอาจารย์ที่ชอบเผาลูกศิษย์ตัวเอง Oh. They are all like this. Fine. Since you care not to listen, one shan't be telling you. One shall be going homeward now. Please, have a good rest. Come to the Jade Chamber when you have recovered your energy. We must celebrate both the completion of the Jade Chamber and the fact that Liyue has weathered another crisis. This banquet must be the most spectacular ever. ไอ้บาริสต้านี่มันจะยังอยู่ปะเดี๋ยวตอนจบเควสต้องมาดูมันจะยังอยู่ไหมที่เกาะนี้โอ้แสดงนิ้ว Wow, everyone's already seated. It's Paimon's first time attending a banquet in the Jade Chamber. The food here looks amazing. All of you here are my distinguished guests. I am determined that each of you thoroughly enjoys yourself. Those who don't drink alcohol, please, help yourself to other beverages. Fine wine is a delight to the senses, but it is far from the only one. Have you heard? Miss Yun's going to be performing today. Sure have. Honestly, it's the main reason I'm here. I've never missed any of Miss Yun's I hear she's going to perform The Divine Damsel of Devastation today, the one written by her father. I've been so excited that I've... Hey! Look! Miss Yun is going on stage!
批冠到这里本该接近尾声，但今日我再添一笔，倡议诸位听，知道为敌人不是，自有知音和青涩，功名烈烈见了心，只知不愁心。彼时鹤归，茫茫天地无依靠，孤身离去。今日再会，新朋旧友坐满堂，共聚此时。What did you think? Personally, I thought I sang rather เนื้อเรื่อง well. ดีมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงโอเคมาแล้วครับแป๊บนึงแต่ It was beautiful. มันเป็นเควสของฉันเหอเองนะ แต่มันยิ่งใหญ่ระดับเควสโลกเควสเทพเจ้าเลยนะเนี่ย It was wonderful. Also, You're welcome. Thanks to you, the divine damsel of devastation is a more nuanced tale than ever. The play has an ending, but life goes on. thank you. I think I've found the opportunity I needed to change. Ms. Yun, here you are. Great to see you. Huh? Hey, this young lady with the white hair looks like some kind of VIP. Yeah, that's it, like an adeptus. เห็นว่าเหมือนบริษัทจะย้ายออกจากจีนแล้วนี่ อาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับ เซียวใส่เจดกับโฮม่าดาเมจต่างกันมากไหม ถ้าใส่โฮม่าแล้วยังใส่หมวกคิเลตก็ไม่มาก แต่ถ้าใส่โฮม่าได้แล้วก็ใส่หมวกคิดาเมจได้ด้วยก็เยอะอยู่ครับ Wait, you're the girl from the opera, aren't you? The divine damsel herself. อ๋อคุณ And คุณ look เอ who ริก else มา we บ่อย have here, the illustrious traveler. Let me pull up a chair. All right. Alternatively, you could leave us alone. That is, if you'd prefer to finish your drink via the orifice of your own choice. Uh-oh, this feels all too familiar. Hey, what are you doing? Calm down, Shenhe. เสร็จแล้ว เอ้ย ได้มา2 อันเลยอ่ะ ดีอยู่แฮะอัพก่อนเลยแล้วกัน If my master were to learn about this, she'd probably have me add. 4 อันดรอปจากบันทิสมัยอันเนี้ยวิฮิปเลเวล30 ขึ้นไป แล้วทีนี้ปั้นตัวละครหลายตัวเกิน 4
ความเสียหายโจมตีปกติกำลังคิดอยู่ว่าโจมตีปกติโจมตีปกติ1,000 บวกผมขยันฟาร์มไม่มีอะไรทำผมก็ฟาร์มสมุดฟาร์มอะไรไปเรื่อยเอาล่ะเดี๋ยวนะมีอะไรอีกนี่เหรอดำนิ่งไหลดินเอาเชฟเหมาก่อนเลยแล้วกันเชฟเหมาทำตอนนี้นอนเช้าโอ้โหถ้าคุณเฟิร์นพูดอย่างนั้นมันหยุดกลางทางไม่ได้หรอครับนี่เราก็จะไปเยี่ยมยักษ์ยักษ์เขี้ยวใหญ่ปู่ผมเหรอใส่แฟกเซตการ์เดียเตอร์กับโนเบตครับสวัสดีครับขอบคุณครับคุณอโนสยินดีต้อนรับสู่ผู้แบ่งปันนะครับเสี่ยวนี้น่าจะมีวิชาเคลื่อนที่พริบตานะ
มันจะมีวันที่มันถูกซ่อมเสร็จไหมเนี่ยไอ้วัดนี้น้ำนิ่งไหลรินfor the deep die แมปใหม่นี่อยู่ตรงไหนครับผมจะบอกไงดี ผมยังไม่เจอยังไม่ได้เปิดเลยครับเพิ่งทำเควสเชนเหอเสร็จแม่ร้องให้เด็กฟังบ่อยใช่ไหมเพลงแบบนี้นายหลามจะวงได้ค่ะโอ้มันยกเลิกกลางทางได้ไหมอ๋อไอเนี้ยเหรอที่เราไปปลดผนึกนู่นนี่นั่นแล้วก็เดี๋ยวต้องมาผนึกสุดท้ายตรงเนี้ย3 ชั่วโมงเลยเหรอใช่แล้วผมไปลองอะไรนี่ดีกว่า3 ชั่วโมงเดี๋ยวผมไปลองอะไรที่นี่ดีกว่าRomance Evil Conquering Evil shall be dispersed. Give me a moment to compose myself. อ๋อเดี๋ยวผมขอลองอะไรหน่อยแบบว่าอยากลองมานานแล้วอ้าวอ๋อ Time for takeoff. Evil conquering. Useless. Useless. Worthless. Prepare to มันทิ่ม die. มันโอ้เฮ้ยผมว่าเซียวมันพูดมันดีว่ะ Prepare to die fool ขอหมวกคิดาเมจสวยๆถ้าให้ชี้แปะนะแต่ว่าปกติก่อนที่ผมจะปกติก่อนที่ผมจะไอเนี่ยจะใช้อัลติเมทผมก็จะเอาบาบาร่ากด E ไปก่อนมางั้นทำเบื้องต้นไปก่อนดีกว่าเอาใครมาดีวะนี่แหละรวบเพิ่มไม่มีอะไรต้องรวบต่อผู้กล้าผมสีบลอนด์นี่มัน
ก็ปิดตาทั้งสองข้างเอามาผมต้องหลีตามองไหมเนี่ยเซียวฮอกเจกกับโฮม่าต่างกันแบบมีนัยยะครับต่างกันแบบมีนัยยะก็คือถ้าจะเอาแรงสุดๆไปเลยผมเชียร์โฮม่าครับแต่ถ้าทำคลิได้น้อยก็เอาเจดดีกว่ามันเจดมันบิ้วคีง่ายกว่าครับคืออย่างนี้เนี่ยถ้าผมถือเจดคือคีผม91เลยนะคือมันต้องบิ้วคีมาเยอะมากครับ ถึงจะสามารถใส่หอกตัวนี้ได้โฮมาได้ไม่งั้นคีมันต่ำๆแล้วมันไม่มันดังนั้นอาร์ติแฟกต์คุณต้องสวยๆหน่อยThe damned will sooner die again than lay a... There you are, eavesdropper. Think you can get away? This is order. Disappear. Useless. Belongs to ice and snow. I will have order. I'll protect us. Time for takeoff. For it. Evil conquering. Here.
กลางไม่ได้เฮ้ยเอานักปีนเขามาแล้วทางเข้ามันอยู่ไหนเนี่ยผมลืมแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับผมลืมทางเข้าLet's dance. Useless. อ๋อคุณไวมอนขอบคุณมากครับผม46แล้วครับดูย้อนเอาอะครับดูย้อนเอาอะเฮ้ยไอ้นี่มันWhere are you? This is order. Think you can get away? Useless. Disappear. Worthless. Worthless. Let the show begin. No slacking off. Time for takeoff. ไม่ได้เอาตัวน้ำแข็งมานะ Mercy. No slacking off. Out of my sight.
think you can get away? ว่าไงนะครับ Let's play. Time for takeoff. Power flows through me. Worthless. This body belongs to ice and snow. I'll protect us. คุณไฟเตอร์เหงาอ่ะอยู่นี่ยังดีโอ้โหคุณยังเหงาคุณยังมีเน็ตมีอะไรให้เล่นผมนึกถึงตอนที่ผมกลับบุรีรัมย์มาใหม่ๆอ่ะบ้านผมอินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึงบ้านผมอินเทอร์เน็ต ADSL เข้าไม่ถึงผมนี่ขับมอไซค์เข้าเมืองไปนั่งเล่นเกมในเมืองวันละ 2-3 ชั่วโมงแล้วกลับบ้านตัวน้ำแข็งสีดาวแรงๆอ่ะครับโอ้โหขอแนะนำจริงๆเอานี่ดีกว่าเอาชงวินดีกว่ามันก็มีโรซาเลียอีกตัวแต่ผมว่าผมเอาชงวินเนี่ยชงวินมันลงอัลติเมทสะใจดีI await your instruction. ไอ้นี่ก็บ้าจี้ซีออกแล้วครับเรียบร้อยแล้วเปิดตอน 5:10 ครับไม่หลุดเรทรอดไปแต่โดนไป81โลลึกทุกโลอ่ะน้องวัวสลายไปแล้ว
เซียวไม่มีวันตายมีปลาด้วยตกปลาได้นี่หว่าได้แน่ๆปลากระเบนปลาชนิดใหม่ไหนมันสลายไปแล้วโอ้โหคุณเฮ้ยไอสิ่งนี้ผมไม่มีหลายหมื่นลี้ใต้ท้องทะเลสุดยอดว้าว This is order. Boring. Worthless. Take flight. เอาแล้วดรอปของเหมือนไอ้กิ้งก่าข้างบนโรซาเลียกับชงหวิน40ทั้งคู่เหรอเอาชงหวินก็ได้ครับผมชอบชงหวินมากกว่าโดยส่วนตัวนี่คือตัวอะไรโอ้ไม่ดูพลังงานธาตุด้วยไอ้เลวIf it's useful, I'll take it. .ฝันดีครับผมแล้วเจอกันใหม่Stabilize. Whirling snow. Kami-san to art. Sumetsu. Why would anyone want... Forget it. It's not my concern.ชวนหยุนตัวเก่าแก่ครับผมC6นานแล้ว My demon expelling mantra is ready. Forth my blade. From whence you came.
touch of frost. เนี่ยชงหวินนี่ไปกับ Submit for judgment. ชงหวินไปกับไอ้นี่ก็โอเคนะไปกับตัวยุนจิน Objects like this may prove useful in purging evil spirits. มันเหมือนเป็นแมปใต้ I ride on wind and cloud alike. เดี๋ยวลองเอามาคู่กับตัวนี้สิเอามาคู่กับตัวนี้ดู Which... And step. Flag fly. Observe. Grand finale. Swift and merciful. From whence you came. Flags up. And leap. Strike a leg. ดีนะเล่นสนุกดีเหมือนกัน Objects like this may prove useful when purging evil spirits. เฉินเหอเหรอเฉินเหอคาซึฮะชงหวินเบนเน็ตดีไหมครับมันก็ได้อยู่ครับได้อยู่ที่ตรงนี้ไม่น่าหายไปนะเพราะว่ามันมีเสาวาร์ปครับมันมีเสาวาร์ปถ้ามีเสาวาร์ปแล้วแมปดำๆแสดงว่าเดี๋ยวมันต้องมีเสาสักการะดังนั้นมันจะเป็นแมปที่น่าจะอยู่ตลอดไปครับแต่เราจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้นะขนาดเกาะแอปเปิลยังหายเลยไม่น่าหายหรอกครับ ตัวใหม่เว้ยไฟฟ้า GO ไฟฟ้า Gather. Evil conquering. Useless. Worthless. Useless. Here. Ready for anything. ready for anything Why would anyone want... Forget it. It's not my concern.
So glittery. Must control urge to pounce. Whoop.อีตัวน่ารังเกียจ Unleash. Submit for judgment. Shake and stir. ถ้าเกิดว่าไปใช้หอกที่มันตีไวนี่มันจะตีกันตุบตุบตุบ Why would anyone want ทำกับข้าว Get it. แป๊บ It's not my concern. Kylo. Flag fly. Disappear! Worthless! Foreign! Worthless! Look at you, Bpeun. There's quality here.
A touch of frost. Spirit blade. Attack. Think you can bully me? Break a leg. From whence you came. Can't handle your drink. Huh. Swift and merciful. Flags up. And leap. Evil conquering. Worthless. Useless.ปกติปิดสตรีมตี 2ครับเพื่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาหาใหม่อีตอนสำรวจแบบน่าจะสำรวจด้วยกันได้แหละสำรวจด้วยกันได้แหละเดี๋ยวค่อยมากับทีมงาน52ไปทำคอนเทนต์ไว้ดีกว่าโอเคเรียบร้อยแล้วงั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะครับขอบคุณไพมอนด้วยที่มาดูอีกพรุ่งนี้พบกันใหม่5 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับถึงตี 2สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับทำเสร็จแล้วอร่อยไหมรู้ผมต้องงดอาหารดึกไม่กินเหล้าขอบคุณครับฝันดีทุกท่าน